Eh, ci mani puan tuus, silakan. Ada yang mengingat uban ci. Udah gitu. Udah gitu. Siap, bro. Eh, biasa nih, akhirnya modus kan ada security. Ayo, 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 ayo. Eh, Dek, nama lu, nama lu? Eh, jadi ternyata mana tawang, ada pangkatnya tentara, ada pangkatnya tentara. Nek malu, eh, nek malu, Nan. Nek malu. Eh, adi cai kedék. Akhir cuma nepuk bondres, bondres kedék nih. Doyo nih. Eh, anak busanan pas mapayas, mapakaian pecalang. Jadi sagetan mapakaian. Ya, isi awal ya, lelima tuh lelima. Ada pecalang, ada hansip, ada pilot, ada nahkoda. Eh, bisa apa kepot nih tapi? Nah, kasun merejang, nah, bisa, bisa sedading itu. Eh, cang makeneh adi terus sing ngisi jaler. Ayo, pembina upacara. Hormat! Rakyat! Cur, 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 cur. Eh. Eh, eh, Cimon, eh, Cimon tuh mau hormat. Kayaknya mau hormat, gerak. Oh, oh. Ada, ada hormatnya. Cara nyopin lele kene tahu. Ya, ya, ini awal Pak Jokowi kan, kan negara. Bisa sing ada koruptor, bisa di Indonesia. Pedalem Jokowi. Pedalem pengawal. So, pedalem anak. So, sing ada. Eh, eh, ini kapan pegendeng apa yang kene? Nas Lugra, tiara curah dalam. Kamu ayo, ayo. Bukan, eh? Bang. Bang. Sudah mau sakit. Eh, Pak, cina lagi luka lagi pas sini. Eh, Pak, Bapak mau ngebondres, Pak, yang ini mau balik. Eh. Eh, adi wong ini calon arangnya tadi ini. Gara-gara nih. Bang, kamu. Wih, ternyata mana tawang. Ada sih lucu. Kumis anaknya lagi keles, kumis. Kumis pati lagi keles. Kumis pati. Aduh. Pak Lanang, ampura Pak Lanang, nyago dress Pak Lanang. Kapten muka tedon iki ring dalam takdir. Ya. Aduh. Oh, oh, oh. Eh, sus, sus, sus. Dah, dah, dah. Eh, kumis, kumis patih cangé pedalam. Eh, nah, dah, dah, Bang. Bang, pedalam anak sing Bang, Bang. Betul jaler. Bang, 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 ya. Yuk, yuk, yuk. Bang, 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 Bang. Pati ngomong. Adi. My God. Adi, my God. Sepatuné cekut. Eh, sing mesepatu ala kaos kaki. Sing kecak-kecak. Nah, mau pikun, mau pengawal, mau pikun. Eh, sok kedék, sok kedék, kelas bener nih, sepatuné bengek nih, kaos kakiné kembang. Eh, bosé kelas kumisné. Sok kedék. Eh, eh, pedalem patih jangan. Kumisnya nah salah. Ya, eh, kita lanjutkan karena pembahasan sudah. Apa lalu? Waduh. Eh, enggak. Cai pada ngalung apa keris, wajum, gelur-gelur. Mapan. The best to lawan. Eh, kamu manis, so, Cai. Awak. Eh, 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 kojek lalang giling, wék lalang giling. Kalir cainé wék. Ayo kita lanjutkan karena pembina upacara sudah meninggalkan lapangan upacara. Karena pembina upacara sudah meninggal di tempat meninggalkan. Yuk, lanjut, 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 lanjut. Eh, jadi apa pesta? Ngajak apa pesta? Eh, kamu ini dua bondres aja, dua bondres. Pak, Ibu Pak, mesti den, Kak, Pak, atu mondres, Kak. Kliluli, kliluli, klinot, klinot, klinot. Hebat, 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 hebat. Carikan ambulan, carikan ambulan. Ya tak tuah. Cai pelih, cai yang nasib itu munyin pistol nih. Kak, tembak deh, Kak, tembak, Kak, tembak. Kak, tembak deh, tembak, Kak, tembak, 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 Kak, tembak. Ninu, ninu, ninu. Aduh, ya, sorry. Pak Enom, jangan marah, ya. Nggih, terus melinggih, nggih. Nah, melinggih, nggih. Nggih. Mawali kaki, mawali ke Mrajapati. Bungut sih. Nah, sudah, Ji. Dah, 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 dah. Kenapa? Kak, Kak, Kak. Kak, oyongang pistol, Kak. Yén Kak menembak aku, nanti aku di sini pingsan rabies langsung. Iya, ini gini. Sebenarnya kan harus iraga nih menghibur masyarakat. Tapi justru masyarakat di sini yang menghibur kita sebagai ini mencirikan luar biasa, luar biasa kompaknya Desa Tulung. Ini panggilannya pada tiang di sini selalu kesel. Bungut saya ini orang serius kali kayak gila. Aduh, boleh, mudahan. Kebanyak awangin cai nah. Kerauhan cai kebanyak awangin cai. Eh, yes. Mapan gumine, Bu. Yes. Pandu. Mana malu? Siap gerak. Coba cing toleh bertemu bersenjata ini gen bos. Bos. Kesalahan teknis. Nih, makin siap. Tubiang. Nggih, tubiang, nggih. Kayaknya niki ada polisi ngelab ini. Saya mau karena singkat sebenarnya, misalnya lampu nih karena singkat sebenarnya. Tapi dia merasa nggak enak di Pak Panglima niki sampai meluangkan waktunya niki agak panjang. Siap gerak. Siap gerak. Kenapa kau gitu? Kebatan topi. Ih, bungut sini kebatan. Bahasa. Ayo, ya, ya, lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, ayo. Mending, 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 mending. Mending sakjani nah. Eh, mapan gumi begrubug. Kéngkén? Liu nak mati. Liu nak mati. Oh. Eh, cai nyak milu mati. Cai nyak milu mati, pang melah jadi kekirim kamu. Nih, ka payu magending apa kéngkén? Eh, payu, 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 payu. Payu magending, Pak Polisi duduk diam ya. Eh, Ci, Ci mau kenyal, Ci, gedé aja dua. Udah beli gumine panas gati, sing lemahne petengne masih ongkeb. Yén masabut pesu pelung melepeh, yén malalung jejehin rebut puyung. Apa buin lagune galak-galak, ya memilih milihang ae barang. Kéké gendingnya tuh. Suba tawang lagune galak-galak, ya masare macelana bawa-bawa. Lagu jani bungutne bujo-bujo, selacelana bungutne ngidang nyucu. Nah. Tiang setata bareng jak beli. Kalang pingin pang sing maejohan. Au, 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 singa, singa. Singa cang dadi punyan cempaka. Adi. Yén cang dadi punyan cempaka, seret. Dadi ini dadi punyan cempaka. Ya, penekino okar-okar mesauban buat akhir ini ya, ngoyo. Oh, nah, itu, itu. Itu men gitu. Itu men gitu. Itu men gitu. Itu men gitu. Tukarang dong, maksudnya. Tukarang dong, maksudnya. Ingat. Nyén dadi punyan cempaka. Nah, ngomong, ngomong, banyi. Malah kejang tuh bungutne, kejang tuh bungutne. Nah, odor piye itu? Kating botolnya sesep. Yén tiang dadi punyan cempaka, ané mi. Kéngkén nang apa beli? Beli kal dadi dangap-dangapne. Kéngkén dangap-dangap itu, Son? Maka berlekep di pangkiang adi. Wah! Aduh, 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 aduh. Eh, adi ada dangap-dangap kéto, Kati. Oh. Ah, bedanya nempo dangap-dangap sama Pertamax Turbo nih, Bu. Soalnya ibu tawang ini malu. Nyamannya ini ngengken itu milik di sekandong nih. Adi sing milu motret. Tut. Oke, nyaman alu. Pang sing ngalang lemah, gumi sing kéto. Oh. Ada nak istri, rayu, rayu. Oh, rayu. Iya, sing ngidang bondres ya. Betelah, Bang. Walu nata nih. Aduh, aduh. Boleh sebut. Kalau disebut. Wéh, walu nata dari Bu. Konén. Oh, konén. Héi, I Déwa, I Déwa nak istri jak dadua dini dong ngudiang, I Déwa di tengah sétra tepuk beli jak dadua. Bandung. Konén, konén. Nyén sujatiné I Déwa dini. Nyén nih. Oh, tiang. Ah. Dén malu. Tiang benehné matakon jak beli. Kadi rasa beli mai ka tengah sétra Gandamayuné ngusang-asik. Konén masandar beli suba makenit, beli to konén kenal sareng tiang beli suba genit. Oh, takonin nah. Adi matakon nyén né kéto. Oh, saja bener. Dong sing tawang, sing kingetang, Bang. Sing kingetang tiang beli. Né ba Gusti Patih Taskara Maguna né. Ah. Oh, Gusti Patih Taskara Maguna. Né matabeng wijang jagat Kediri Raja, Bang Adi nawang. Oh, malu kedetina jani. Oh, sakit pang jangé to. Sing, kayang ini di segara pasti kok ngedetin. Sing, bener. Taskara Maguna koné. Ah. Sing pocol jani nyudi rupa. Sing saking kayu nyaluk. Wong ada kesempatan ragu. Jangan kurang. Ah. Mapa Gusti Patih koné kurang. Ada carané pang bukat, pang bakat. Pang bakat. Asal sing ayu to pelai. Pelai, Bang. Titiang wantah Widyadari kén Sulasih. Nih, dong saja. Oh, Widyadari. Ah. Titiang taler Widyadari sok prabot. Adi sok prabot. Supraba. Supraba. Oh. Nah. Sok prabot. Tang. Dedari saja nih, Déwa. Saja bener, Beli. Sing liu beli ngraos jak I Déwa. Kéngkén. Mapan beli sing ngelah kurnan, beli sing ngelah rabi. Aduh. Yén I Déwa nyak marabian ngajak beli. Apa I Déwa katagih? Sebatas I Déwa bisa ngomong, sebatas I Déwa bisa ngetempelang bibih. Jeg sanggup beli kang isin I Déwa. Asal udah ngomongan isinin. Jangan malu alon-alon dumun beli. Pang sing kadi rasa apa ja tiang tunas, kadi rasa beli ngicén tiang ngidih mall, beli mang mobil, tiang ngidih sakitan motor, mobil, rumah. Ada nang beli aluh tiang kéto, dén alon-alon dumun. Menapa kal tagih I Déwa? Orang deh. Titiang wantah nunas sambuk kupak telu beli. Beli, beli, aluh, takalan beli, punyannya liu. Sambuk kupak telu. Jog duang truk, Bang, sambuk. Jog kating tanahné, Nyi, Bang. Aduh, dén malu. Sing sambuk kupak telu ento tiang tunas kadén beli aluh. Sambuk apa tagih? Yén kadi rasa sambuk kéto aluh tiang ngalih dini beli. Nah, menapa kal tagih? Ya, takut orang sendiri. Takut yang beli duka ja tiang. Sing, sing. Orang dén orang. Seken. Ah. Beli nyan duka ja tiang, menyen tiang bin pelih nyana. Sing. Orang apa kal tagih Déwa, jeg sebatas bisa ngomong. Titiang wantah nunas. Ah. Punggelan Prabu Erlangga lakar anggon pecek-cekan ritatkala tiang masakapan kéngkén. Kéngkén. Dong rarung, Nyai. Misi nyuti rupa dadi dedari. Aéng sajan pangléakan nyinidang ana ulap matan waké. Héh! Taskara Maguna cai. Taskara Maguna. Cang sing kesiap, cang sing kesiap. Eh, cepat gerak, cai. Maru dalam lu kali ngarang lu pesu. Mata magobah monto potongan cainé. Jani baluk jajané. Nolih kajegegan wakéné dini rarung. Né ba jani adang cai, anté-anténé wangun até nila bareng saya kéké kena cainé. Baik. Eh, lawan lu. Né mirip ané ngaé grubug dini di jagat, dini raja. Sing ada toleransi asal mengaé wong di jagaté. Matiang. Wapan benda dari kabéh wijang tulang mangap dini jagat dini raja. Sing buangan mati né jani. Matiang. Mata magobah cara cainé rarung sing lakar anggon makisit. Pocol awaké melajahin anloh les di Pranjana. Inang kesaktian paling ngeléaka dini. Mata magobah cara cai sing lakar anggon makisit yang ngabetik sisiané walu nateng dirah. Mata magobah cara cai. Nyai dadi nak dua lebihan bungut. Ya saja Nyi Prawira lah centok kawisayan jani. Mata magobah cara cai sing lakar anggon makisit. Potongan I Rarung. Jani macentokang mesti sajan kadi bangka pecah cai dorang I Rarung né. Nah, lawan, lawan. Ah. Telu, pat, lima, enam, pitu. Kaon, kaon. Wah, mundur kaon. Kaon, kaon, kaon. Eh, keris lawang kardus nih belum nih. Ini kardus isi kesaktian, jangan salah. Kesaktian aqua misi tu. Eh, tolong. Yén konén pepek kawisayan ini bani nang. Eh, das. Mulai, mulai, mulai. Oh, ngoyo, ngoyo. Mulai, mulai, mulai. Kata ke kawisayan jadi dadi apa? Eh, bangun, Nyai Luh Rarung. Bangun, Nyai, bangun, bangun. Bangun, Nyai, bangun. Eh, pramatian jengah kayun tiangé tan sapirang. Patih Taskara Maguna payu jani mati cai. Heh? Taskara Maguna cai. Matak mara magoboda amonto kesaktian cainé. Konén cai nolih kawisésan wakéné. Dadi apa né bisa? Pesuang kesaktian ini, pesuang. Bisa ngeliat dadi apa ipané ini, Ben? Mara magoba amonto cai masih sajan payu pecah bangké jani cai dawaké orang ini Rarung. Pesuang, pesuang. Ni Luh Rarung. Rana sika. Langrum, lam, lam, langrum. Ajar mantra sakti. Saksana! Oh, kemudian ram-ram jagat deh. Tiga caranya. Dadi apa ya, Rarung? Oh, berarti kali kemai apa kita? Wah, dadi celuluk, bang malu. Eh, Rarung, Nyai. Mara pantes dalam biar ngomong, lak sambung kancut deh, centok kawisayané, yang yukti kita prawira. Eh, Taskara Maguna cai. Nah, né Rarung bo dadi kali kemaya jani né. Eh, mau kancut deh. Selep kan burung. Lawan, sifatnya lawan. Nah, go. Mara mundur kok kalah. Lengare ke dana ru. Guron itu namanya guron ini. Kematian murid ini. Eh, gurune kuke. Guron jale. Iki yang sakit. Apane Rarung bakalah. Pang sing ngalangi raga alih mai. Nah. Jaga alih kamu ke jaga dira. Serang. Jok serang kamu. Siap sadia. Ampun, lampah pun sira itu anjur kaya mangke. Sampun prapta wonten ing ancak saji dirah diraja. Nah, Tut, ne bo mega ne jani di jagat dirah diraja. Bener. Panana. Taru ageng celaka. Tut, tingalin punya angkayune gede itu, Tut. Suba, beli suba. Mara wonten ing kandang goak ngodar. Wah, di muncuk punya angkayune ada gede goak ngutah-ngutah getih, Tut. Mara wonten ing taru. Wah, di tengah cara angkayune, Tut. Oh, ana basang-basang liwat di pegayut celaka. Basang-basang manusane pegelayut pegelanting gitu, Tut. Mara wonten ing soring taru. Boleh cita dibongkol punyan kayune. Ana mastakan manusa pada tan pada sepegelanting. Wah, tulang tengkorak jelemane pegelayut ditu to. Kan. Jadi aku periksa kan wis mati. Wah, saya jani. Periksa jani. Oh, periksa lu. Langsung, langsung. Wamen kang salwara. Né ba tongos mangkep né Walu Nata. Bener. Pas peteng sadah teka mai. Sing ada murid deh. Makejang sirep murid-muridné Walu Nata. Oh. Jani begantiné mat. Ah, bener. Walu Nata. Wéh, Walu Nata. Kok kita pecah? Nah, sing bunga jani nyai mati. Oh, gara-gara buakan kadang jago mantra sing sepatot. Oh, Kresna dana, Kresna dana, kedai cempai, saksani. Alon-alon, Gus Patih, alon-alon, Gus Patih. Intip né jani pasti yang salah tebak. Intip anu. Intip malu, intip, intip. Anu, pulas, Patih. Intip, intip, pasing posé mati maluan. Oh, nah. Saya malu intip. Oh, nah. Coba intip, coba intip. Biasanya pintu tuh, kaki itu pintu. Aku tuh, aneh, aku surat deh. Sana nih, ya. Sing ada ya? Singgih durus, durus, alon-alon, kete durus, durus, alon-alon, mriki, Gus Patih. Saksani! Kejauh pules. Pasing pocol! Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Pas pules. Ah, bener. Tadi Gusti Patih kita memandang itu. Ah. Alon-alon, Gusti Patih, kita alon-alon. Aduh. Wani apa kita wanian namak-namak? Eh, cai Patih Daskara Makuda, kéngkén cai bani nebak Walu Nata ritatkala Walu Nata ning sirep. Nah, apa pelihné Walu Nata, apa? Eh, Walu Nata yang mirah, oke, kira. Eh, Walu Nata nyané, ba. Wah, tetanya kita kawan sira Daskara Makuda, kira. Manawa apa sing sada? Misi matakon wéné banyakné apa pelih nyainé? Mangké lah bek-bek akan tali ngantung terus. Beng-bengan kuping nyainé jani. Mangké sira Daskara Makuda, piprayu kuwarah-warah kena kelan. Koraé jani apa pelih nyainé? Kita ngelarang ajar pengresian anu lones terang jani. Kita juga mati-mati wong tanpa dosa. Iya, ta sing salta begitu bau. Nyai ngelarang ané madan aji pangléakan, Nyai ngematiang anak sing ngelah dosa. Tuh, pelih Nyai né. Anu, ngawi kita di Rwa Bhinéda. Eh, cai Baskara maguna mapan sing sap ada né madan Rwa Bhinéda. Lemah peteng, iwa tengen, purusa pradana, Ada lemah peteng, ada luh kelawan muani, ada darma weci kelawaning darma sadu. Itu ngariaken darma sadu. Ngariaken darma. Nah, cai ané nglarakang darma sadu, walau nada nglarakang madan darma weci. Mapan tu baktiné walau nada tekening Déwi Durga Bhairawi. Maka sadana ring Ida Betari. Nah, mapan tu baktiné tekening Déwi Bhairawi dadi mralina jagat, dadi buka jagat. Dija pelihné jani Walu Nata. Eh, Walu Nata apa kita? Eh, Walu Nata jani apa? Wah, sini makan Rwa Bhinéda apa kita? Omongan ané madan Rwa Bhinéda bini banyak ini. Wah, bener kaya saudara ada kada Rwa Bhinéda pada kadang jagat. Bener saja pokoknya ini ada madan Rwa Bhinéda di Jakarta. Wah, Citana kelawan Citana, Dharma Weci kelawan Dharma Satu. Dharma Weci kelawan Dharma Satu. Ya, iya, teki ngelaraken kandang Dharma Satu. Wah. Kita ngelaraken kandang Dharma Weci. Waké nglarang né madan Dharma Satu, Nyai nglarang né madan Dharma Weci. Kéwala singsal parilaksana. Wala pelih pejalan Nyai né. Menawa kita tanpa uruh. Apa swadarmaning Dharma Weci? Mirib Nyai sing nawang apa swadarmané nglarang madan Dharma Weci. Ya, ana wong cilik ada tangis marwana di tengahing sétra. Yén ada anak cenik ngeling sandikala di tengah sétra Gandamayu. Wenang begitu ada. Dadi to Nyai amah. Ya, ana wong alpaka guru. Wenang. Yén ada anak alpaka guru dadi to Nyai amah. Ya, ana wong tan rumenget. Tan rumenget. Wenang. Yén ada anak sing inget maagama sing angon nganutin asta kosala kosali, to dadi to Nyai amah. Kéwala singsal paripolada. Kapan kita mati-mati wong tanpa dosa? Wala pelih pejalan Nyai né, Nyai ngematiang anak sing ngelah dosa. Iya, to dimitani aksina Baskara Maguna. Waning niwek dadan dari sada tidak. To ané makada waké bani nebek tangkah Nyai né disedek ke Nyai né wedang. Aku wah kita ujang. Eh, bas liu cai ngomong kan. Sampun pupuk kawisésan to. Iya. Mai, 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 mai. Lawan, mai, lawan. Eh, dalam arti sas. Alon-alon itu patih. Oh, dia pun itu kapilayu. Waling té Pandung adiri. Sing Pandung Walu Nata tan mundur satepak ngapa kawisésan. Lihat. Agung. Anugraha Betara Iswara. Wah, wilayah tumpang lima. Senjatanya bajra. Wah, suruh buah negeri Pakistan. Mai, mai, mai. Tulungin ibu ka Parang Pandung. Ada dakuring nggak sih? Manutrak Ida Betara Prabu. Adili aku tangsi. Sanjatan juga tuh. Wah, suruhannya ring ati. Mai, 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 mai. Tulungin ibu ka Parang Pandung. Ngadeg kuring. Pasti. Anugerah Betara Mahadewa. Yang tumpang itu senjatanya naga pasa. Pasuruan ring sebelah. Mai, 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 mai. Ulung ini kepalapan. Ngadeg kuring utara. Anugerah Ida Betara Wisnu. Senjatanya ini jatuh. Dah dilihat tukang papan. Surupan nyali-nyali. Senjatanya ini jatuh. Sangat kuring mati. Anugerah Ida Betara Siwa. Wah, dilihat tumpang putus. Senjatanya pati. Wah, surupan. Wah, pusuan. Mai, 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 mai. Oh, buka Parang Pandung. Ya. Oh. Ya. Mangkin ulun iki. Mayu, Gus. Anugerah nasib. Ini ulun. Ring Betara. Bangun, bangun. Klesen. Aman, aman. Inggih. Titiang pinaka saking sekaa Beli Braya ngaturang parama suksma. Duaning sampun sida mamargi antar ayah-ayahan calonarang ring rahina mangkin. Kirang langkung titiang nglungsur geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.